Teˇ kehˉ na awˬ htaˇ kehˉ maˇ Teˇ kehˉ na awˬ htaˇ kehˉ, maˇ te caˇ haˉ k'oˆ ve tawˇ la kehˉ k'oˆ ve la. Hk'a kaˇ chi kaˇ ki ngaˬ nehˬ ngaˬ nehˬ teˇ kaˇ ki faˉ nehˬ teˇ hpaˍ teˇ kaˇ ki teˇ kehˉ na chi kehˉ na teˇ kaˇ ki. Teˇ ha tehꞈ, chaw 12 g'aˇ heˆ g'aˇ ma tehꞈ. Bawˇ heˆ ceh, bawˇ paˍ ceh 14 g'aˇ leh, awˬ g'aˇ naˉ ma ceh. Aˬ miˇ ha teˇ te caˇ yaˇ hk'e, aˬ miˇ ha hk'e a ceh lo. A ve hpaˍ teˍ liˇ yuˬ hk'a la ma nyi miˇ nyi haˍ hteˇ. Maˍ tehˉ shaw yuˬ hk'a mehˍ naˉ liˇ. Teˇ kiˬ awˬ haˉ hpu te naˉ taw maˇ shaw kiˬ a le. Kaꞈ le, kaꞈ kaꞈ. Hk'e g'aˇ taˍ ve.